Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim al azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktaba abadal abidin wa darad dahirin radiyallahu anni wa ankum wa an jami'il muslimin wa qala radiyallahu an. Kemudian sifat berikutnya yaitu sifat yang wajib bagi hak Allah Ta'ala di antara daripada 20 sifat, yaitu bahwa Allah Ta'ala bersifat sama. Artinya Allah itu maha mendengar. Nah, maka kita wajib meyakini dan mengiktikadkan di dalam hati bahwa Allah itu bersifat sama, artinya maha mendengar. Mustahil Allah Ta'ala itu somamun, artinya tuli, lalawanan daripada sifat sama. Mustahil Allah Ta'ala itu tuli. Lamunnya Tuhan tuli, kadada nang kabulnya berdoa. Kayak apa anak mengabulkan Tuhan mun kada mendengar. Nah, jadi wajib Tuhan itu bersifat sama, artinya mendengar. Nah, adapun pendengarannya Allah ini beda atau kada sama dengan pendengarannya makhluk, pendengarannya hawadits. Allah mendengar kada memakai telinga dan kada pakai daun telinga dan kada memakai alat bantu untuk mendengar. Bahkan apa aja Tuhan mendengar? Allah Ta'ala mendengar dengan sifat samanya, pendengarannya. Kayak apa pendengaran Tuhan? Laisa kamits lihi, kadada umpamanya. Jadi kada kawa dibayangkan. Bilanya ada bayangannya Tuhan mendengar itu kayak telinga gajah sakoja telinga Tuhan. Lain, karena kada ada sesamaannya. Nah, beda lawan kita. Kalau manusia, kita ini mendengarnya kita pakai apa? Telinga, pakai daun telinga ya lah. Ada kalau daunnya, daun telinga. Biasanya munnya pakai daun telinga biasanya ya lah. Maka itu biasanya berenak. Bila kada ada daun telinganya, berarti behintalo. Misalnya pengen melihat telinga ayam, munnya telinga pacangan berenak ayam tuh. Behintalo ya lah. Ular bahintalonya kada pakai daun telinga, tapi bila mau pakai daun telinga biasanya melahirkan banak. Ya, kada mau bahintalo. Bisa kapan melihat kucing bahintaloan, sapi bahintaloan misalnya, ada ya lah. Nah, dalilnya apa? Dalilnya wallahu sami'un alim. Bermula Allah Ta'ala itu maha mendengar lagi mengetahui. Jadi beda pendengar Tuhan lawan pendengar makhluk. Jadi kada kawa disamakan. Namunnya sama berarti Tuhan itu baharu juga. Lamunnya Tuhan baharu menghajatkan kepada orang yang menjadikan. Bila Tuhan bahajat berarti sama kayak makhluk. Munnya sama kayak makhluk berarti mustahil. Nah, adapun pendengar Allah ini sifat sama ini ta'alluqnya disebut ta'alluq inkisyaf. Jelas nampak terbuka. Nah, inkisyafnya nampak dan terbukanya itu lil maujudat, bagi seluruh sesuatu yang maujud. Artinya sesuatu yang ada. Nah, sedangkan maujudat ini dua macam. Sesuatu yang ada ini dua macam. Pertama, wajib maujud, yang kedua jaiz maujud.
Arti wajib maujud itu wajib ada. Bilanya wajib ada ngarannya qadim. Nah, jadi maujud adanya itu qadim. Siapa yo nang wajib ada, nang bersifat qadim itu siapa? Allah. Nah, yang qadim itu Allah, baik zatnya atau sifatnya. Kan qadim juga sifat Tuhan itu. Nah, maka dita'alluqi oleh sifat sama tadi. Jadi Allah Ta'ala mendengar lawan dirinya sendiri. Allah Ta'ala mendengar dengan sifatnya. Jadi sifat wujud qidam baka itu didengar Tuhan. Karena ta'alluqnya ta'alluq inkishaf. Inkishafnya lil maujudat. Maujudat itu ada nang qadim. Nah, wajib artinya adanya. Nah, jadi Allah itu ismun, satu nama, ya, lil wajibil wujud, bagi yang wajib ada. Nama kalimat Allah itu adalah nama bagi zat yang wajib ada. Adapun kita itu harus jaizul wujud. Oleh sebab itu haram hukumnya orang bangaran Allah. Haram hukumnya lah. Karena manusia ini kada wajib ada, harus saja. Berarti nak menyayangi Tuhan. Pernah kejadian di dalam kitab itu diceritakan orang ini mengarani anak ini ngarannya Allah, langsung mati ditimbak patir. Nah lain bertambah, kada bapak itu Abdullah, itu kan hamba Allah. Ubaidillah, ini kada Allah aja ngaran. Bah ini sakti baneng ini ya, jangannya Tuhan kurang lebih. Ada di KTP Tuhan ngaran. Ada nang maghrib ngaran. Itu malam berumuran tuh. Nah ini kada boleh bangaran khusus bernama dengan nama Allah ya lah. Jadi Allah itu nama bagi zat yang wajib ada. Nah yang kedua, ta'alluq sifat sama, pendengarnya Allah ini itu lil maujudat tadi. Yang kedua bahagiannya adalah yang jaizul wujud, artinya harus adanya. Jadi perkara yang harus, yang jaiz, yang mungkin itu dita'alluqi oleh Allah Ta'ala dengan sifat sama, yang mana Allah ini maha mendengar. Siapa itu nang jaiz tadi, yakni hawadis atau hadis, sesuatu yang baru. Sesuatu yang baru ya alam semesta. Nah jadi ta'alluq pendengar Allah ini bukan hanya kepada suara, tapi kepada benda-benda, sifat, termasuk warna, itu dita'alluqi oleh sifat sama. Jadi didengar Tuhan itu bukan hanya suara, tapi benda pun didengar. Lain kita, kalau kita berisi telinga, ta'alluq telinga kita ini hanya kepada suara. Hubungan ta'alluq itu kan hubungannya. Ta'alluq telinga kita nih, ini kepada suara. Benda kada kalau mendengar kita. Contohnya aku, ini benda lah, mendengarlah kita lah. Nyaringnya bunyinya aja. Kada kalau mendengar kita, karena ta'alluq telinga kita nih hanya kepada suara, terbatas ya lah. Itu pun apabila orang nang bepandir itu nyaring, amun bebisik bisa kada mendengar kita. Amun orang tuh bepandir nyaring, mendengar lah kira-kira lah. Orang tuh bepandir nyaring, mendengar lah kira, kita tuh mendengar lah. Belum tentu ya lah. Biar nyaring lamun jauh. Ya lah. Misalnya nyamuk tuh orang misalnya bakuriak, mendengarlah kita di sinilah. Padahal ini nyaring tuh bakuriak tuh. Nah, kadang mendengar juga mun jauh. Jadi munnya parak hanyar mendengar. Nah, itu ta'alluq suara dihubungi sifat sama tadi, pendengar kita. Jadi ta'alluqnya lawan suara. Dan nang nampak aja juga.
lamunnya bepandirnya pang dalam hati mendengar lah gitulah. Bepandir dalam hati mendengar lah. Nah, kada mendengar lagi ya misalnya. Nah, jadi terbatas pendengar kita ini terbatas. Ya, nah, biar nyaring bepandir, bakuriak berhadapan pulang. Lamunnya telinga kini ada masalah, ada mendengar juga. Dan jadi banyak kita ini kekurangannya. Jadi jangan dibayangkan pendengar Tuhan tuh kayak makhluk, kayak manusia. Betalinga macam. Amunnya Tuhan tuh kayak manusia betalinga. Tentu nang jauh pada Tuhan lambat kabul doa. Tuhan kada mendengar. Nah, jadi pandangar Tuhan itu bukan hanya bertakluk kepada suara, tapi benda, sifat, warna itu didengar oleh Tuhan. Nang kayak apa? Pandangarnya ujar ulama la ya'lamu kaifiyatahu. Kada tahu cara pendengar Tuhan itu kayak apa, kaifiatnya kayak apa, ada tahu. Pokoknya kita yakin percaya bahwa Allah Maha mendengar. Pendengar Allah laisa kamitslihi. Kadada sasamaannya, kadada umpamanya. Dalilnya wallahu sami'un alim. Lain wallahu alam, lainnya ngampihan wallahu alam. Wallahu sami'un alim. Allah Maha mendengar. Sami' Maha mendengar, alim mengetahui. Jadi Tuhan ada di dalam ayat lain, innahu huwas sami'ul basir. Tuhan mendengar lagi melihat. Innahu sami'un qarib. Jadi kalimat sama mendengar itu didahulukan daripada melihat. Sama basar, limbah mendengar hanya melihat. Karena pendengaran itu lebih afdal daripada penglihatan. Kalau dua diberi pilihan, pian hakun melihat kada mendengarkah, hakun mendengar kada melihatkah? Hah? Orang nih mendengar artinya telinga bagus, cuma picak. Kada melihat bahari Allah. Atau misalnya babuncalak tapi kada mendengar. Indah kan aja. Kada nang baiknya lah. Cuma lamunnya pilihan kira-kira ya Allah hakun memilih mendengar daripada picak. Kayak betul. Hakun memilih mendengar picak daripada melihat kada mendengar ya Allah. Kenapa? Karena yang pertama pendengaran itu salah satu jalan masuknya ilmu yang paling banyak. Banyak orang tuh picak tapi hafal Quran. Bujur kah? Banyak orang tuh kada melihat tapi nya hafal Quran. Kayak apanya cara menghafalnya? Maka kada melihat lewat telinga. Jadi kawa menghafal Quran tuh lewat telinga. Alahan kita nang bebuncalak nih oleh 4 lagi mata, 4 pang lawan kaca muha sebuting. Iya tuh kan disini hafalan. Berarti telinga ini termasuk jalan masuknya ilmu. Kakanakan, limbah lahir biasanya napa tak? Diazanakannya oleh diazanakan. Itu menunjukkan berarti kakanak imbah lahir tuh inya berisi mendengar sudah, tapi belum melihat. Bermata guru, bujur ya bermata. Yalah, cuma belum melihat. Tumanya sudah mendengar, buktinya diazanakan. Yalah, diazanakan di sebelah telinga kanan, kemudian dikomatakan sebelah kiri. Siapa yang mengazankan bayi atau anak baru lahir di telinga kanannya, kemudian qomat di telinga kirinya, la tadurruhu ummu sibyan, niscaya kada memudaratkan kepada si anak tadi oleh syaitan atau jin yang mengganggu lawan anak tadi.
Jadi orang apa bahar itu sawan kan apa ngarannya. Nah, menangis sajanya diazanakan ya lah, diazanakan. Lalaki ka bibini kah sama. Karena kalimatnya itu maulud, arti maulud tuh kakanakan yang dilahirakan. Nah, ngarannya dilahirakan tuh kada mesti lalaki, bisa aja bibini. Kalau pang bisa menalaki azan aja, bibini kamat aja. Punya bincong pang langsung aja sembahyang akan. Sama lelaki bibini azanakan sebelah kanan, kemudian di telinga sebelah kiri dikomatakan. Nah, jadi lamunnya calon ayah kan jurang calon bapak, nah belajar ya dulu bacaan kamat ya lah. Ini bingung nak mengamatakan kada bisa ya lah. Mantar KRT, KRT aku udah tahu juga. Jurang di pembakal ya lah. Nah, ini betul tunjulan sampai ke camat. Kayak itu aja camat nah itu menelpon bupati. Nah ya. Nah habis itu hanya dibacakan inna anzalna di kepalanya ya lah, inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr sampai tuntung. Hanya habis itu bacakan alam nasrah di dadanya, alam nasrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka alladzi anqadha dhahrak. Habis itu bacakan Al-bar 7 kali, asyahid 7 kali, albar, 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 albar sampai 7 kali, kemudian asyahid, asyahid, asyahid 7 kali ya. Insyaallah anak itu menjadi anak nang soleh solehah karena inya ganal. Artinya inya mahimpungakan lawan kuitannya, mahimpungakan lawan Rasulullah. Ya, amunnya anak tuh pintar lah artinya soleh, kadang pintar membunguli kada lah ya aja pintar ya lah bejarah anu kai guru mufran malam pas beilang manusia ini di situ macam-macam, ada nang pintar, ada nang bungo, ada nang membunguli. Nah ini nang alih nih insyaallah jadi orang soleh ya lah. Nah, jadi bacakan pulang kaina surah Ad-Dukhan, surah Ad-Dukhan. Barang siapa membacakan kepada bayi baru lahir surah Ad-Dukhan, niscaya tidak ditakdirkan di dalam hidupnya itu bazinah. Dalam kitab Hasyiah Bajuri ada itulah keterangannya. Takdirnya aja kan ada, apalagi tagawi ya lah. Amunnya tagawi bang sudah kayak Pak Guru, betaubat ya lah. Karena gawian dosa itu nang dikhawatirkan ketika kita kada mencabut daripada dosa tersebut, artinya kada betaubat, itu akan mewariskan kepada anak cucu kan. Jadi ada anak cucu nang mewarisi gawian kada bagus saurang tadi, gara-gara dosa itu belum ditaubati. Nah, lamunnya kita taubatakan dosa nang pernah kita gawi nang kada bagus, insyaallah itu kada menurun lagi ke anak cucu ya lah. Nah jadi sebelum menurun tuh ditaubati aja, kada usah menghadang turun. Nah, mudahan nang tak turun tuh nang baik-baiknya aja. Kayak itu kalau kehendak kuitan tuh, ya lah, nang abah mancung hidung, umanya kada pang. Cuman umane galak mata, nang bapak sipit ya lah. Kehendak tuh anak tuh mewaris nang baiknya aja, mana mancung mata galak pulang kan kayak itu. Nah jadi Allah Ta'ala itu bersifat sama, artinya maha mendengar. Ketika kita meyakini bahwa Allah Ta'ala itu maha mendengar, maka kita jangan bosan-bosannya meminta berdoa kepada Allah, karena Tuhan maha mendengar. Kita ini berdoa bukan kepada orang nang tuli. Ujar Nabi, innakum la tad'una asamma wala ghaiban, innakum tad'una sami'an qariban mujiba. Ujar Nabi, kalian itu wahai sahabat kada meminta kepada orang nang tuli. Kita ini meminta lawan Allah nang maha mendengar. Maka amunnya Tuhan mendengar pasti mengetahui. Bila mengetahui
pasti membalas. Ujar Tuhan, ud'uni, jawabnya astajib lakum, mintai aku, niscaya aku kabulakan. Lamunnya kita nih kadada meminta lalu kada diberi, itu wajar aja, karena kadada permintaan apa nang dikabulakan. Ya kalau lah, cuma kita nih ya tadi hendak cuma meminta kulir lawan Tuhan, itu panggilnya hendak menunggu diberi. Song datang orang bayi sukanana mengatok rumah, Waalaikumsalam, napa kabar nina, membawakan duit, memberi kesendian, alhamdulillah. Himung lah kira-kira pian tuh, himung banget kah? Nah, memberi misalnya 500.000, kurihing kadising karingan gigi nih, kurang lebih sejam ada pulang mengatok di muka rumah, pindah lama suara, Assalamualaikum ya, Assalamualaikum, lain pada yang pertama tadi, ini semangat ya lah, dia dibukain sekalinya apa, orang mengamis, minta, berapa minta 500.000. Nah, kira-kira pian sanang nang pertama tadi kah atau nang kedua kah? Jujur aja ayo. Orang nang pertama datang ke rumah memberi duit, nang kedua memintai duit, kira-kira senang namanya? Nang pertama kan nang kedua? Hah? Yang mana? Nah, nang pertama sama jawaban beretaan larinya. Artinya ketujuh diberi daripada memberi, ya Allah. Nah, kira-kira kan kita nih ketujuh diberi nih daripada memberi. Tuhan itu memberi rezeki nang lebih nang banyak. Kira-kira Tuhan tuh memberi kepada orang nang ketujuh memberi kah berbagi, atau kepada orang nang meminta, menunggu menanai, kemana Tuhan menjulung kira-kira tuh? Ini orang nih memberi, nah lawan sanang diberi, kemana Tuhan tuh nang pantas kira-kira menjulung? Hah? Nang memberi, karena ini ketujuh membagi. Jadi diberi Tuhan, nang meminta nih kemana dehnya membagi? Karena meminta ya lah. Nah, berarti kalau orang membagi itu artinya orang sugih. Kalau hanya menerima, meminta aja tuh berarti orang susah. Jadi dasar kita juga ketujuh susah. Yalah, mbak ketujuh diberi. Ya Allah, ya jago rubahri munnya kita nih diberi orang. Misalnya orang sugih bejakat 1 juta seorang, himung lah pian lah. Jangan jujur aja ya lah, jangan ada dusta di antara kita ya lah. 1 juta seorang lah, himung lah. Maka si sugih ini bejakat kan setahun sekali, 2 kali setahun. Ya Allah, saking sugihnya tahun berarti 6 bulan lagi bejakat pulang si den. Kira-kira waktu menerima pertama tuh apa yo? Giritik hati pian. Maka bunyinya 2 juta aja pejangan. Bejakat nang berikutnya. Napa yo kira-kira giritik hati pian? Tuh Tuhan mendengar tahu ya lah. Kenapa kira-kira? Mudahan dapat pulang. Iyalah. Nah, berarti sebenarnya kita itu menghendaki susah terus. Ya Allah, Anda hendak meminta atau kan artinya orang susah. Nah itu pang di sini jadi kada mau sing sugihan, sauran nambah kehendak susah. Nah lalu dilajari sini artinya lamonnya kita nih diberi orang, jangan kita itu mudahan diberi pulang, itu meminta susah. Lamonnya diberi orang, nah apakah? Maka uji sini mudahan kita kawa juga memberi orang, mudahan aku kawa kayak siden memberi orang. Nah itu hanyar nang bagus minta sugih ngarannya. Ini kan mudahan diberi pulang karena dudi aja. Berumuran susah. Jadi dasar dikehendaki seorang juga, seorang nang salah. Nah, jadi Tuhan itu maha mendengar, tahu. Diketahui Tuhan bukan nang suara, nang jelas, nang nampak aja. Dalam hati kita pun Tuhan itu tahu, mendengar Tuhan. Mendengar nang geritik lintasan hati kita tuh Tuhan mendengar.
Nang kita menggerundum dalam hati itu Tuhan mendengar. Bajam berapakah guru mami ini jelawasnya sudah. Nah, itu Tuhan mendengar aja juga ya lah. Tahu arinya gerimis nak hujan labet. Ya lah. Nang kita menggerung dalam hati itu Tuhan mendengar. Tahu Tuhan ya lah. Jangan Tuhan wali gen dibuka akan Tuhan hijab kasyaf tahu. Isi hati orang tuh tahu. Ya lah. Cuma kada mau narai orang wali itu kada boleh menyambat isi hati orang tuh kada boleh. Ya, ada boleh hukumnya, haram hukumnya. Nah, jadi Tuhan tuh maha mendengar tahu segala sesuatu termasuk isi hati kita. Nah maka lamunnya Allah Ta'ala maha mendengar, banyak-banyak kita berkata-kata yang baik. Artinya meminta, memohon, berdoa kepada Allah, karena doa termasuk ibadah. Ad-doa mukhul ibadah. Termasuk beribadat, beramal, baca wiritan, Tuhan mendengar. Sekalipun misalnya kita itu membaca di tengah hutan, di dalam guha, menyaurangan, bahkan ada pulang misalnya, berzikir ya Allah. Tetap Allah Ta'ala mendengar sekalipun kadada manusia yang mendengar. Amun kaya itu guru aja berdoa kadusa nyari-nyari bagus saja bagamat melihat keadaannya. Lamunnya kita diminta orang membaca doa salamat, di dalam membaca doa aroh ya Allah, Tuhan mendengar aja. Alhamdulillah. Udah ke guru aja. Bila baca Tuhan mendengar. Dalam hati aja. Uja orang mun kayak itu cara membaca doa guru kalau sama ngopian kan kami bisa. Nah, artinya lihat ya keadaannya. Nah, jadi namunnya patut nyaring, munnya patut gamat. Kita misalnya memuji Tuhan, memuji Rasulullah, nyaring bagamat itu didengar Tuhan. Cuma lamunnya misalnya kita nih lah kayak bemolitan misalnya. Ranai beretaan si penyair itu bang membaca nah kuriak memberi maras kasihan si Den. Ayolah artinya nang hadir tuh manyahut juga nyaring juga bersalawat memuji lawan Nabi. Maka barang siapa orang nang mengangkat suara memuji Rasulullah mati, maka matinya dalam keadaan syahid husnul khatimah. Nah itu pang jadi disuruh kenapa jadi benyaring ya lah kita tuh menyahuti membaca maulid. Ya Rabbi salli ala Muhammad asyrafi badrin fil kauni asyraq. Berita membaca ya Rabbi salli kan rame. Ini kada nang pembacaan syair aja sidin saurangannya lah. Ya Rabbi salli ala Muhammad ahlal wara mantiqan wa asdaq. Jayalah. Nah, sudah nang taqabbalallahu minkum. Aja sikir mata ya lah. Cuma kada depang di sini ya lah. Di lain aja itu ya lah. Nah, di sini semangat beritaan. Tuhan mendengar, Tuhan tahu ya lah. Jadi takutan kita ini berkata-kata nang kada baik, pandiran nang kada bagus karena didengar Tuhan. Lamunnya Tuhan mendengar lalu membalas apabila baik balasannya dengan kebaikan, lamunnya kada baik bang lalu balasannya siksa ya lah. Jadi jangan sampai sedikit pun di dalam hati ada terlintas geritik kata-kata hadisun nafsi atau azam nang kada bagus dalam hati kita ya lah. Nang kita bersangka jahat lawan orang, Tuhan tahu aja juga. Tahu Tuhan mendengar Tuhan. Nang kita sangka baik bang, mendengar juga Tuhan. Jadi pandangar Tuhan itu sama aja kita kada berbeda. Nang kita berpandir berhadapan nang dalam hati. Jadi ta'alluq sama kada terbatas dengan suara aja. Beritaan didengar Tuhan, benda didengar juga.
Dan pendengar ini lebih bagus daripada penglihat, karena pendengar ini kita bisa mendengar daripada segala penjuru. Misalnya orang berpandir di hadapan kita, kita mendengar lah, mendengar. Di belakang bang, mendengar lah, mendengar. Di kanan, di kiri, di atas itu mendengar. Tapi lamunnya melihat di hadapan kita melihat, di belakang melihat lagi lah, melihatlah. Kadang melihat lagi, kecuali si mata empat. Jadi lebih afdal pendengar daripada penglihat. Cuma bagus saja keduanya juga, bagus saja. Mudahan pendengar kita ini artinya disehatkan Tuhan. Barang siapa membaca ya sami', artinya wahai orang yang maha mendengar. Berapa membacanya? Seapa pian mampu, seapa pian kuat, sebanyak-banyaknya ya sami', ya sami', ya sami', ya sami'. Insya Allah pandangaran ini ditajamakan Tuhan. Artinya pandangar ini kada dirusak Tuhan. Ya sami', ya sami', ya sami'. Karena pendengar kita ini ada masa expirednya juga. Bila umur sudah 70-80 ya lah ke atas tuh, lalu ubah aja pandangaran tuh, bunyi masin sama masin aja, tumbur bunyi daur aja lah. Lalu ay kan tadi mendengar lagi, anak mana kaya pian, aja orang Marawa nih. Terima kasih Presiden. Ya lah, orang nih harus makan di pelantaran. Cuma ngaran melihat orang lewat nih kan dirawa kalau dipadahkan orang sombong. Kemana kaya? Terima kasih Presiden. Jangan tapi mendengar lagi. Sampai 3 kali singgah Presiden. Malih juga jangan rajaki nih. Nah, gara-gara pendengar aja lah. Jadi penting pendengar tuh. Ya kisah guru bahari ya lah. Orang ini tulis serumahan. Ngara manusia makhluk ya lain Tuhan. Tulis serumahan muda Allahnya juga. Sidin ini ada bisi kambing, begaduhan kambing. Lalu hari itu hujan harinya, labat hujan. Datang orang ini singgah di pelantaran rumah Sidin. Orang 4 benaung aja, labat hujan, 4 bersinggah benaung. Tabarong Sidin tadi membuka lawang. Anu paji, 4 benaung lah kami di sini di pelantaran pian. Apa aja Sidin aku kada ada berjual kambing. Kada kami ini 4 benaung. Pokoknya nangkana karena halus kada kau jual lagi Sidin. Enggak doh masih. Nah, ini ngaran talinga ya lah. Bermasalah. 4 benaung kami Pak Haji ikam ni mangaras orang kada berjual kada berjual. Biar berapa ikam tawar kada menjual lagi. Bermamai Sidin sekalinya. Masuk ke dalam rumah, berkisah lawan anak. Anak ini bibinian bujang pulang. Tulik juga. Sama talinga kada normal. Ano nakai ujian nang kuitan tadi. Di luar rumah tuh orang mangaras nak nukar kambing. Yalah jurang kada ku jual. Sakanya anak nih betandik kahimungan. Tandik kahimungan kurihing. Berkisah ke dapur pulang lawan nang umak ya Allah anu mah aja ujian nang anak ulun tadi jar abah ada orang aja anak bedetang aja nah ya Allah ada orang anak bedetang mah aja sekalinya nang dipandiri nang umane sama pada tutulian juga lalu wae nang umane iya amna kayak aku nih salah terus ke abah moto bermasaklah kada bagus wanggangan lah kamasinan salah terus aku nih ujian nang anu nih ujian nang umah nih berkisah lawan nang tuha pulang paninian lawan nang kuitan sama juga sawat atau mendengar juga jadi ujian nang tuha ti pulang badi kisahi mah anggap sih dia aku nih sekarang sudah tuha tasara buani kama diberi makani kakada lagi aja diberi makani kakada lagi kita tasara buani kama aja deh kan ya Allah apa guru bari kisah tapi ya waktu bisa kumpul kisah tulis sarumahan ya Sidin ya lah judulnya tuh karena mulai kisah judulnya tulis sarumahan jadi lain-lain kan pandangar kisah kasih ini lain kasih itu lain kan artinya lamunnya kita nih membawa kisah
nang dikisahkan orang lain pulang mengisahkan ke orang tuh sama kayak orang tuli ngarannya. Orang nang dikisahkan orang tuh seadanya kayak itu pangkisahkan. Cuma ngaran haber dia ya leh jarang pangkurang pasti berlebih. Jarang pas tuh apalagi kurang. Kebanyakannya berlebih. Kurang tuh tadangsar bisa pindah bahkan dan rabah. Halo wae bakisah rabah tadi je si anu bakandaraan nang mendengar kisah ini mah haber mah ka urang anu aja bapak tepat aja rabahnya ujar nih makanya bunyi haber tuh tak pisah aja tangan lawan kepala. Nggak ada tak pisah ya apa beber pulang ke lain aja maka bunyinya lawan truk aja mah hantamnya han kali kita buat truk ya lah. Jadi ngalih biar munnya ada haber kisah nih apalagi sudah nang rawinya tuh sudah 4-5 mikong dah annya banyak ya lah dari anu maka rawinya nih nang tuang riwayat kisah nih pinanya kada nang birisnya kata kalau dipercaya jangan hal ditaguk-taguk ya lah ikam tahu lah jamannya sen kenapa tadi laki ikam tuh impai di pasar tuh berjalan lebinian kayak apa orang marah manusia banyak di pasar tak imbe berjalan ya Allah ya Rabbi. Oh cucuk aja nang bini aku curiga lawas juga sudah tuh jahan. Asian laki ya lah hanya datang di rumah acak pinggang aja on siapa tadi bapak nukar di mana tuh dok halo ya Allah dihasut orang mudah-mudahan disehatakan berdatannya lah hajat kabul pulang lah mensehat wara kadang kabul aja tak ungut teh. Mudahan dipanjangkan umur, sehat afiat, berkumpul pulang di dalam majelis ilmu, majelis kebaikan tuh insyaallah. Ulun sakaluargaan dan seluruh jemaah artinya yang membantu di sini berataan banyak-banyak minta ridha, minta halal, minta ampun, minta maaf dunia akhirat lawan pian berataan wabil khusus yang hadir di sini dan sakampungan, sakacamatan. Jangan mendengar desa kabupaten sa provinsi sa Indonesiaan minta halal minta ridha minta ampun minta maaf dunia akhirat mudahan dosa kita diampuni Tuhan beradaan ya. Nah jadi sifat sama Allah Ta'ala tadi amalannya kita menjaga kata-kata daripada perkataan nang kotor nang kada baik yang menyebabkan dosa seperti menghina, mencaci maki, menggibah, namimah, berdusta dan lain-lain itulah karena Allah mendengar. Nah, mudahan kita kaum mengamalkan berataan bahwa Tuhan ini bersifat mendengar sama. Wallahu alam bissawab.